bajene ya province ya Ituri na ya vile ya Bunya yote jambo. Hapa miko ku centre de formation professionnelle des jeunes. Ile bureau kama nafika hapa kuna Fafa Color benye bali concevoir projet pour que bureau bajenge yao. Mais jeune iko mashangalo. Bureau yenu munaacha. Conseil professionnel de la jeunesse wapana bureau. Conseil urbain de la jeunesse ya vile Bunya pana bureau. Mimi naomba maire de la ville, patrimoine ba jeune yele haikukuwa tu hapa, balijenga tena wapi? Balijenga ku Mambasa, ku Mungwalu na Mahagi. Kule yote Mungwalu, Mahagi, Mambasa, ba jeune patrimoine nous plus de lijengaka. Mu vérifier parce que inakuwa sababu kwa balakamata en otage hapa division ya jeunesse ndio nakala ku birol. Ba jeune banye kitu bapa nafasi. Ba jeune mulamuki. Voici votre patrimoine. Frère mnaingia hapa balouange. Seni sasa hapa seni analuwe bafanye test hapa tu ya problème ya election unakuya. Franga ile mnaenda wapi? Mimi naomba application maire de la ville. Kote bakena bana. Mimi naomba application maire de la ville, même un gouverneur barudishe patrimoine ba jeune kwa ba jeune. Asante sana. Ba jeune ya province ya Ituri na ya vile ya Bunya yote jambo. Hapa miko ku centre de formation professionnelle des jeunes. Ile bureau kama nafika hapa kuna Fafa Color benye bali concevoir projet pour que bureau bajenge yao. Mais jeune iko mashangalo. Bureau yenu munaacha. Conseil professionnel de la jeunesse wapana bureau. Conseil urbain de la jeunesse ya vile ya Bunya pana bureau. Mimi naomba maire de la ville, patrimoine ba jeune yele haikukuwa tu hapa, balijenga tena wapi? Balijenga ku Mambasa, ku Mungwalu na Mahagi. Kule yote Mungwalu, Mahagi, Mambasa, ba jeune patrimoine nous plus de lijengaka. Mu vérifier parce que inakuwa sababu kwa balakamata en otage hapa division ya jeunesse ndio nakala ku birol. Ba jeune banye kitu bapa nafasi. Ba jeune mulamuki. Voici votre patrimoine. Frère mnaingia hapa balouange. Seni sasa hapa seni analuwe bafanye test hapa tu ya problème ya election unakuya. Franga ile mnaenda wapi? Mimi naomba application maire de la ville. Kote bakena bana. Mimi naomba application maire de la ville, même un gouverneur barudishe patrimoine ba jeune kwa ba jeune. Asante sana. Basi hapa biko toujours ku EP Diangenda. Leta angalia condition ya batoto biko nasoma ndani. Yua twatire pana. Kuna mwalimu ya pas moyen. Twatire tangu lienda plaidoirie kila siku unalia maneno ile. Leta tusaidia batoto kwa sababu mbule kinyesha hapa. Sasa angalia batoto biko nasibiana na kaenjo basoma. Biko condition moyen nime. Basi asante sana. Moyen zate, moyen iko.
encore tunaongezana mwa. C'est grand danger. Ma camion route. OVD. Bitaomba, gouvernement provincial, venez en aide urgemment. Accent sana. Gouvernement congolais hapa si okolopa balabala na kufa RN27. Unaona tu hiyo sasa mkona shetani. Gouvernement congolais na shetani bapapishana biko bato moya. Mambo ndeke vila lalago la miti azienga nyumba. Nefasi wankisha bo franga. Unaona tu. Taxe kwa kifasi yake tu me kuteseka kwa yenu. Pasere vile natoka kwa kanisa leo dimanche. Yeye anarudia kwake yeye anapondana yuko sasa natoka voyage. Karibu tenguka na batibilia yote. Hata nyepeke. Atuka gouvernement congolais musikilesi kwa huruma. Tuzisikia Kongo na mali, Kongo na mali. Mali ni hapo hapo. Kama teso hivi poto le jobani. Asante. Ipo pine yako epite yulu kuya Ariusi ule atrose abralima yana kuya acheze nyuma stera pale pale kwenye alikuwa tena njoo atarudilia Shaba. Shaba pale pale kwa alikuwa njoo atarudilia tena. Nous saluons notre héros national, Armand Tungulu. Depuis le village Bombili, El Commandante, le maréchal Nenkongo. Germany, Tina, Angleterre, Canada, Tina, USA, Kitangambo ya Brazil, Bandimi ba combattant, Bilombese ba Kubana, Bandimi ba combattant, Banani ba Kodite, Nandema ya combattant. Lengo yote popola, tambo la mboka nyaso. Inaenda. Basi. Mungu na maombi. Aende. Unaona mimi haingenda pale gari yangu. Kimbangu, Balobi Bakolonga, Ndengo Yotokobola, Lambo Kanyaso, Elena Beotuna, Bakoluba, Ndenge ya Kombato, Ndengo Yotokobola, Lambo Kanyaso, Elena Beotuna, Bakoluba, Ndenge ya Kombato.
Observe une grande, regardez. Oh là là, ça c'est le pont sur le fleuve Congo au niveau de Bukama, construit par les Belges depuis l'époque coloniale. Wow. Voilà, de l'autre côté du fleuve Congo à Bukama. Toujours côté port, hein? Port de Bukama. Ovani na bandalungu na Selemba ozo commenter parce que un politicien alinga utiliser yo. Mais yo moko anano commenter. Ozaka na français mais a okomana noté. Mais biso tolobi TV za radio te parce que nous sommes vos yeux, nous sommes vos oreilles. Ba image eza lembate. Toza na bumbu te na Selemba ou te na Riginite. Toza na Bogoro awa. Outi Bunya oza okende Kasenyi place tozali awa. Zone rouge lelo comme opérationnel. Batu bango baza kotambola ba moto za kotambola. Boyo petit témoignage na bango. Ce qu'il faudra retenir ici, Baeffort et Salami et Belé. Les FRDC, ça a Baeffort, mais ça a moyen de bord. Bozo kapo sa population. Bo c'est la FRDC Makoki. Makoki alingi kolobana biloko misato. Il y a liboso et c'est ngeli ko pesa bango logistique. Logistique ezana makambo belé basoda ba ibelo kolina koloba logistique. Y compris munitions, kotala mituka, makambo belé yango ba benaka logistique et sengeli ko pesa bango bazango ba moyen conséquent. Yami balé et sengeli pe ko doter bango na effectif pambate et belé to ko critiquer FARDC. Mais FARDC to zape combien? Pona ni bilenge bazo kanate koko taper na kati ya mapinga baba na pe ko sala mboka na bango. Toi on a besoin effectif. Togo za 2 millions militaires et kozala bien nous sommes un grand pays à 90 millions d'habitants. So Togo mi ata 5 millions ba soda et kozala madame effectif et koya ko renforcer stratégie ezali na ba bravo bazali boso po makambo kenda eza normal. Mais po ba jeune ba kota na kati ya armée et sengeli motivation eza. So bo tieli futa malamu te bato ba koya te. Pour ni soda kozwa $500 te. Pour ni soda kozwa 500 te. Pourquoi député fa comme na 10 000? Bino ba politicien vous devez faire très attention avec vos langages. Ya ko dénigrer ka ba soda. Ovandi na kisasa ozolia, ozana makango. Okoti musala okaina ne 2 ans depuis okomi politicien. Et so mimi tuka. Et so tongi bandako. Yo moko komi na fois 5 millions ba 10 millions. Soda beti 30 ans. Nanu asimba ta $1000 boté ba 500 tongi. Mais ozo critiquer muta zo batula biloko na. Botika lo lendo bino ba politicien. Ba soda baba ninga la bino te soda le kiyo na sérieux. Soda yo moko bopesi 2 millions na kanya makasisi. 2 millions tala masango bato azole. Mais bopesa la politicien ba 400 millions. Babota nini? Ba université bota biloko bele matata azokufa lelo akoko pola na kasholo ko la jepolani. Pour ba 400 millions. Bolinga ba soda